Leichil kahenna thabadagi gari thomjannabada mai hourak. Delhi Agra Expressway ngasi anganbada kahenna Leichil thabadagi gari sing thomjannabadagi gari taramuk mai chaklakre. Mai saklakpa aduda miyoi kaya asokapan nangki. Kudakta fire service lagtuna mai adubu muthannaba honarabasu awaba amadi oiki. Houzik pollution na maram oiraga Delhi da kahenna Leichil thajalakpana maram oiraga khudong thiba thodok thoklakli. Fibam asibu yengsinaba government na athubada thorang lokhatpinaba Delhi da leiba miyoi kayana appeal tawrakli.